Nangu ndikushema. Kushema nangu. Kuwada mwa vachidoni shinishokaulula nnambele haijaulula akuposhela. Oneka ngota kukuposheko vya matanga kukaja au dasi. Ngenda kwanya mutangola. Nangu ishameli yangu kushema wako mwani kuona wao mchangamukanga. Kuchangamukanga kwenga kuna muna shani. Mwakubali kuchangamukanga, kuchangamukanga iwe kumunu ndo. Mekwanganga vya panangu. Au kuona kuchangamukanga inga vya kwacho kulomba kukwanga ngale wako. Wao ndimanya kungulu. Sheni kushema dinangu ni ashi. Ndiona vinu venkati ndiona majanga ala apa dikalikadori komputadori lyangu mabisimu kuni apa uti ali apa vingulonango nene wangona apa tongolo lyanga ndi uti ali vingulonango dasina ntanga ntanga una ili Tanga na wangu ndikumanyitikala wako. So tanga. So namwe ndikumanya. Dasi waona DJ wame. Nadi beat noma na producer vinu yangu ayo yona si apa nachipangu nakale madengo apa kenga kwa muona kile kutanga dimu musimu ndechipulukira simu kenga kwa pa apo sinkuona kwali una makushoma kwene. Ah, kushona apa ndikulo kulipundisha na manya. Lisimu kumo nikushumisha likarigadori majanga uti apa nikushumisha apa. Apene wako ngulembe nangu wako vena mpango shani kidogo kwanza ndikudi po. Yani nakukulambe kwangu ngulamba levateje yani wakupita yani upige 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 debi pachino pangu yani yenga kwali yani umunu waumbeya kupita kudalalisha pachino pangu nangu watangu yani vateja washingola kupata nangu ndakumanya. Apene ushitima pashi. Ambishe kutenda ni ashi. Wakupita walambe wanu tuloye kwa sio tikupatika mtendo majala nangu navi ndo tulipani wana mwana ndiko tulipani apa nyangu na pabele chako tulipani nangu apa mo ngulambe. Eh, bama la kwa. Nandi kuikana mwanda. Wagalukanga galukanga bayo walokipatia kule lyambali apa. Banangu hapa ni mkuu. Yo. Kumbuka pala jikani nikunembe mteja. Wagalukanga galukanga bayi walokina wanu lyambali ndala hapo. Hawa poa bayo hawa najibu yangu yangu sikupale hapa. Yeah. Hawa fasta nikuwa hapa ngmoka na mteja hapa ngupiga mzongo hapa. So unagalika, moka galika namo unaonekana nani ngupira kudalisha njoo. Nikae ma. Wateja mpatikana mwingi. Hawapatikana mwana kukumbi chai, watongo kupatikana. Wakuja wewe ni kukumbi chai kwanza. Wewe kama unakulika kwa bajeti bajeti na wewe ndio. Haya, baba. Ah, maana yangu angunyema hapa ndio mpaka ndio dimba. Ungupanga panga wewe ungupanga panga dash. Wale mbe wateja wote tuingizie hela baba uli ulu gawana chana nasi nikupatia chai na Mungu hata bamuda hapa nikapiki chai ndio wanakenga dawa. Nanga hapa kuna nyama. Ayo ana mwana. Mwana kuma kana teja jungu mwana toa ngana mene. Ah. Mwana na changu na muhimu. Abi ngutangazi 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 ngoma mwana kwali pa story kulinganisha ngutangaza dawa. Hapa ni mwantanga hapa nikushumia katika dore, isimu, majanga, jamani, jamani jamani. Jona. Akaija kabe na iga kaiga wakangu namuona vaida. Mwa kama utangazi mjumbe dole na dimba bikuingiza yeye jamani. Okay. Eh. Unaona unamboni. Mbele wakida vanu wana wana majanga wapi? Dawa ndio mtango bitu ganisha ana nyango wako. Ah. Eh. Apa ndikuiga ndo vyo dogo mziki tigile kwana. Wada sio kutangaza muziki wewe nikunika kuti eno bila. Ah, iga kidogo kwangu igile kidogo. Waona manya kuvina. So, ah bali jema bali. Wongo we kumwantanga. Ningutangaza biashara pa mwantanga. Tungushumisha dikargadore, tungufresh RD simu. Dada kaka dada. Dada ulungano kwa hapa yani formatari dikodi kile kubengana na. Ati nkuna dikodi kuja kubilingananga toka ndo kwa tumbo liganti kubanku tikungula. Hizi dasimomwe. Biashara kwa serikali. Simu. Ah, inye kutanga yangu livaliva. Wao utengea kutangaza ndio kukupa na madengo kabili. Wao utengea kuto kutangaza madengo tukona mwana. Angu wena madengo langu amo. Kana ukalipa, somsemenya mwana ukalipa dada. Na ngabini yomo manyidi wako tende dawa ila tangaza biashara ila kila Wani kushumbika dikargadore pa mwantanga. Pa mwantanga nikutangaza. Nikutangaza pa mwantanga. Ngobe pa mwantanga. Mwantanga. Ah, oh gunguro Nikushumisha disimu pa mwantanga. Muya bana tangaza wana mana nditonga kunyoa. Basha wakatonga wakumulanga apa. Kwa nditonga ni apa katanga kapaga inja nikakumbi chai. Sasa wakumulanga wako. Kumulanga da shana kumuli kumula hao nalili kama kutangoa. Kama nawa mshikaji kapaga yakula ubi mpiki tafa Nana kupasia wako. Malanga banitangaza tangaza tangaza. Karibu karibu. Bongo baba mwatanga ningu Sasa kwa na muntu angetonga ngene nyama. singaja ndiwika. Bongo baba mwatanga ningu tanga. Shino asha hapa nangu nikinaforoma shino asha. Baba mwatanga ndiwika na formato ara sho. Ah. Ah bana ndilo hapa. Yeah. Yaga haya ba idolo baadaye nyangu mwa shidengo na kona dinyo. Eh lukenga muda nchani po. Hata kama muda wadezi ora wida ulola. Haya ah dezi ora ino vyo ora. Ino vyo ora. Ni muda washikatori. Muda washikatori wida ulola. Aya bomba. Yeah. Aya. Ndio unapoteja ndilo. Wao utenge unditonga. Nakutonga nani tangaza na mtu. Upatikana hapa yako wako utenge unditonga. Bafunguka kwa bai. Sasa wako ma. Nalipaka likolo. Ora liki na kutangoa nangu tenda besa paka yenda lelo na bana sinaida. Elbaye wako na kweli ona mimi. Bana kukode bai. Ha? Mwaja karibu na karibu. Asante. Karibu. Karibu hapo na mkala. Asante. Newe dino naona ngo kabisa. Eh, nangu wezi kufanya biashara ndio nangu ni nani nani kutangaza biashara wana unambidi ungwamini. Karibu na ngo bajino pako. Salama ndo. Salama, shikamoo. Maraba. Zakadori ngapi? Karibu na ngo 350. Aro kutamba kupana na mwana ngo wangu. Newe ulio na ngo mwana. Sasa nangu mpeja imesha roho tagena na tena kile mwana. Nangu hapo ndio kunilida. Aisho mkine kana kuti ile kwa gaja. Nala ngona kutingana ngani mara kuwika kufuka libindi kwa umatu shepu hapa ndio. Baba ngididi doni amu. Paneka wako pachinu hapa. Auna nama shana na babao. Yeah. Lana ngo binu munagire kubeti kupukwa kwa kwa bana ngo kugana na na nama shana wangu. Dawa kwaje kwa bana kubalangishi. Nani mana ngiutia leo ndio napenda. Baba ngo kubalangidi yana ngo bana kugana na shana. Neni wako naibana shana na babao pachinu hapa. Maikadira kukwika maikadi kuja tanga meni. Kingu nyata kuna mmoja wana. Na kukuda balangi kweli wa. Dawa kwa dawa kwa bojore hivi. Na ivala mashi balangi kweli. Mungu Kani yakani beja mtaka shana nene vile na chika. Hapo unaona mkati. Paneka wangu watini nganya babao. Ngwana na bantu hapo pachinu hapa. Kama na wako. Na wao nongona ni kashedinya na wako. Paneka wako pachinu hapa. Kandi anga mshushe dikadori dikakarigari baba kuika kila muda kumakaje kule. Karigado dikakariga nani mtengana ndio karigado leo kana karigari. Wako ujia nani kubadilisha najiunga na muunajo. Doni. Ajilongo kumwingiza ni mshirika, labidi umwingilisha kwa shamba. Ndio, naona ninyo kulangina mene. Lakini nao dawa kan tunanama sida damu. Watu balanga. Ni wakoneka pachinu hapa wako kuomba mpaka dibiti bia babi jamana wapi pakaja hapa wanokulungunya na mene. Ndio? Nangu nangu dibi dawa kunchonga na kwikuri dimu dima nchonga bigi chocho Mm. dibi ngoma ngoma na vavi ava visha nchonga dibi Ndikenga unomba dibiti de wayo kule balanga, ngira ita ti. Na mwenda moja mwa dawa dawa vino nangona vino au na ngula mbili dawa dawa nani kasedi nyama Koneka wako ndio wako kati ya mundi kalola dipa dibomu dinyukulie leo kandi anga wako. inenga na We Inkululika mwi mwa sipali shumba sipali shumba shungule ya nangu sana kuinjira. Ndio. Inkululika mwi dibo ulinyukulia kandi anga mwamu. dawa kuna kungili nyama Upangi mwasi mwana ngoyo balanga anga abe na bakwiga ibiti mwene. dawa kuna ngapa na kulipa Wana ngunguli pala baba ngwenda tatizisha. ani ngona mama Ali mteja wa gwana ngwali mteja mwana ni kubalanga na balanga bi bi. nangu ana ngoto ngwana na manyisi ndapa nangu dina kutwala bai tuku kwa nangu wangushidi nangu. nani nangu kasedi nyama ani Doni jomba. Sheria inamunga munhu wakuka kukawa na sheria vakunga si wakunyema pashinu ani ukatiteteko kwakuita apo sika mwa mzidi kwanza kana kwa tukubana ngoto kana kana ani na nguli mianga wako madoa mangaba ni kulima nani kutangaza biashara pani kulima ngaba nyama nani kutangaza biashara kama mimi ndio utenda mwezi watu watu wanjitole nabo mutabu tikoje niyo mboni kinga watu mekukuseli mekwa tumekuja pa kukuseli tikenga wako Mwamini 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 muno wanje kwama kwama au wika kutomina mimi wetu. Akaninge kama basi ule mwamini munu wao munu wao ndijowa. Munu wao popata wakuna nakangishino. Nangu mwene kwanza maisha chinangu kaba kwida apa nangu watu kuyo ndikulagezera gezera nangu tomaje limanyite adona wakamu banu. Selimane wako tomaje munu mumi na wene tomaje wamekunga nangu manyitoka kala indi wako ah! Nyema, nyema, uma. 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 Uma, uma. Uma po. Uma po. Uma. Wangu wangu ani nani kwa malengo nangu nikupa ye, nikupa ye ukenale kwa wangu limya ngina nyema. Waona muna malengo bata malengo ukali waona patia. Nyema uka. Awawitida. Nyema uka. Wawitida. Wangu lungu limya ngina. Onekana kutenda wako kwa unyangu napona malengo uka. So manu mukapata mundidobe mwene jo. Nyema. Nangu nyemida wangu pale changu cho bai. Wewe unapata hela ba? Akapata da yangu kwa nkadi vangu upa. Daudi kushesha yangu mimi. Mwanda idi tomaji, mwanda unjulombe kwida Mahindra.